puɔ̱nydɛ. That's it. Jɛn bä lar jɛ. Happy Mother Day. Banɛ Mother Day diɛn kɛ next year dɔ̱ŋ banɛ jɛ lɛ nyuɔl lɛ ni kɔn diaal kɛɛl. Kä dɔ̱ŋ cɛ puɔ̱nydɛ bi lɛ luaŋ. Ɛn jɛ. Raan mi ci wä public cäŋ tɛk ma ŋɔŋ ji̱ ma tɔt, you don't have to exaggerate it. Bi jakä mi di̱i̱t, bi na lɛ jakä bi na wuɔr ilɔŋ. Ja̱a̱ŋ cikɛ duɔl, ja̱a̱ŋ cikɛ duɔl kä Jubɛ. Duɔl ɛ ci duɔl kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Kɛ 2 day duɔl. Duɔl yɛn puɔ̱n kɛ Friday. Duɔl yɛn duɔl ɛ thuɔ̱k thiaŋ kɛ wäär. Mi cikɛ thuɔ̱k duɔl kɛ wäär ca gaat nuɔrɛ ca kɛ cɔl kɛn ti kɔn tɔ politician. Ca politician gaat nuɔrɛ ca kɛ cɔl kɛn. Ca kɛ jiö biakɛ. Ci politician nuɔrɛ cikɛ wä na kun puɔ̱nydä. Na Gatwec Maina, na Ezekiel wä Gatkuɔth na. Na Kuruanä, na Tut Kɛw Gatluanä. Na ŋuɛn mi garɛ diaal ŋuɛn jɛn kɛ Bintu garɛ diaal kɔn i̱ kɛn kɛ politician na. Kɛ Jubɛ ca kɛ cɔl ɛ ja̱a̱ŋ cikɛ wä duɔl kɛ ja̱a̱ŋ. Ca kɛ jiö ja̱a̱ŋ te di pany wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kä ji̱ nuɔrä kuan ɛ pressure kɛn kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n kuɛn ɛ pressure kä nuɔrä ko̱r cɛ cuŋ. What is your idea? Kɔn ja̱a̱ŋ cak nyuur, cak kɔn lar ko̱r mɛ, bɛ thuɔk wee ca ka nuɔrä ca yiɛn ti ba kä lony. Ka nuɔrä kun ca yiɛn ti ba kä lony. Ɛ jɛn i̱ ci nɛ cop thin ɔnɔ kɔn ja̱a̱ŋ, conclusion ruacda kɔn ja̱a̱ŋ cak cop thin. Ɛ wä gaat muɔrä kun ba kä lony. Cikɛ wen ɛnɛ kä kɔn cia kɔ betray. Mɛ bia Riɛk Macar kɛnɛ Puɔt Kaŋ bia kä lony. Cia kɔ betray ɛ kɛnɛ nɔ. Cikɛ wee mɛ bia Riɛk Macar mɛ bia lony cia kɔ betray. So kɔn cakɔ cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl kɔn nuɔrä. Kä wun ni, bini nyiŋ kɛ ɛ nuɔrä ti kɔn ti tekä a iwu kɛ nuɔrä piny thɔŋ mi ca kɛ däm a dhor kɔ. Ca Nathɛr ca dä, ca Pangak ca dä, ca kä dä nɛ kɔn nuɔrä dä dee da kɔn dee da mɛ te yɛ kɛɛl. Mɛ wi̱i̱ a Riɛk Macar wɛ nɔŋ wi̱i̱ a mal kulo nyɔ thany Riɛk Macar dee da mɛ bɛ wä nikä bia kuiŋni. Cäŋ kueŋ kärɛy ba kɔ dhɔl a kɛ nuɔrä for good. So kä bakɔ la nɛ ti wi̱i̱. Kulɛ ŋuan tanɛ kɛ Riɛk Macar jɛ ti luaak kɛnɛ gaat man kɛ ti luaak kɛnɛ Puɔt Kaŋ. Gararan kɔ nuɔrä ti politician ni. Thaban la wa ja̱a̱ŋ wä jiök kɛ nɛ gararan kɔ nuɔrä diaal. Thaban kɔ kɛ politician ni. Bap kɛ na kɛn kɛ ɣɔaa. Cikɛ wee ni nɛ Riɛk Macar jɛ ti luaak kɛn gaat nuɔrä ti kɔn tɔ politician ni. Korun kɛn muɔl gɔaa ni wä raan. Mi cɛ te mi ci tuɔ ba kam ba ram a kam duun mi nani mɔ Riɛk muɛŋ kɛ tham. Ba ram a kam duun mi nani mɔ Riɛk. So can la bap ni jɛ ja̱a̱ŋ a ni jɛ puc kɛ ca kɔn nɛ kɛn kɛ ji̱ tɛ̈ran tɛn ni dee kɔn wi̱i̱ kä South Sudan kɛn ca kɔn jɔr Murle ni ca kɔn jɔr Anyuak ca kɔn jɔr ŋa̱nä ca kɔn jɔr ni ti nyin ŋuan kɛ bi nyin kɔn ca kɔn nuŋ Uganda. Ca kɔn go̱o̱rä kɛn muɛŋ kɛ tham ca kɔn go̱o̱rä kɛn. Lakin kɛ ɣöö yuɔth kɛ garä kä cikɛ ti kɛɛl kɛ garä. So mɛ muc kɔr i̱ ma cäŋ wal mɛ garä kɔn te kä Jubɛ ti go̱r kɛ position. Cɛ ja̱ŋ kä ruadɛ. Ɛn ja̱ŋ ɛn duun cɛ ku cuuc. Cɛ ku nɛn ɛn ko̱r. Ca ku nyuɔth ko̱r ɛ White Army. Kɔla ni yɛ news gɔw ti run kɛnɛ muɔlɛ mu kɛ wä tuɔɔk ji̱n bi lɔc ji̱ bi pal piny bi ŋa̱c nɛnɛ. Riɛk mɛ gua̱a̱ mɛ tɛth thi̱n cɛ jiɛn kä stage kɔr riɛk la jɛ kä stage to stage. Ɛn riɛk la jɛ kä gua̱a̱n bɛ wä guäth bɛ jiɛn guäth bɛ wä step by step bɛ wä bɛ jiɛn khatua khatua. Ɛ riɛk ɛmɛ cɛ jiɛn kä khatua dan kɛ ja̱a̱ŋ ci ja̱a̱ŋ ca ŋa̱c kɛn tanɛ kɛ ko̱r muɔ̱ɔ̱ŋ ŋä kɛ tham. Cɛ ku jiɛɛn cɛ ku wä pɛn tetɛ ka nuɔrä. Mi cia nɛn ci kun puɔc cɛ riɛr thi̱n ciɛm dɔ̱ŋ cia jɛ kä social media mi cia nɛn ci kun puɔc cɛ riɛr thi̱n. Ri thi̱n ɛ kun puɔc kɛ ɣöö ka̱n duɔɔr cɛ thia̱k cɛ cɛrɛ kɛ wum kɛnɛ thok. Ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɔ jɛ wum. Lakin la wi̱c muɔ̱ɔ̱n jiön nɛ cɛ kɔn ja̱a̱ŋ kɛ nuɔrä. Kɛ wä guɛc kɛ jɛ kɛn garɛ mi wa garɛ wä luny. Kɛ wi̱i̱ na wä wi̱i̱ White Army wä ŋut dɛn nɛ nyin kɛ. Bɛ tekɛ wudi barɛ jiɛ kɛn thikɛ gua̱a̱rɛ in wärä. Go̱r kɛn ni wä ko̱r mɔ ba kip nɔ kɛn. Liaam rɛy nuɔrä ba kip nɔ kɛn bi kulo mi̱thkɛ. Bɛ ŋɔaŋ bi nuɔrä cuuc ɛ mi ca guic kɛn nɔ. Kɛn politician ɛ kɔn ti kɔn te kä Jubɛ. Ti kɛn kɛ politician ɛ. Cɛ ŋa ram mi kui̱n ɛn pol yɛr yɔr pol ti gä. Ya, ŋa̱cnɛ jɛ ya, ɛn pressure bɛ kä United States Mary, but the problem kä kɔn, cuɔnɛ la guɛynɛ nɛ wä sa liɛŋnɛ kɛ malumat dial, kä gornɛ kɛ malumat dial. Cäŋ pressure bɛ nɛ kɛ Mɛrkɛ mɛ cäŋ ca jiɔ Mɛrkɛ mɛ lunyɛ kɛ luny kɛn garä. Biɛ liŋ run kɛnɛ muɔlä ba ruac Mary. Biŋä bɛ jiölɛ nɛ ruacdan ni ci lar, ca lar dɛŋ ca lar gua̱dɛ. Ŋän kamɛ ni jɛ yɛ kɛ tafasil kɛ wä mi ci rɔ lät. Cɛ dee mɛr wen nɛ garɛ mi wa wä lo̱k kɛn, ɛ bi wi̱ny muɔnɛ bɛ jiɛn bɛ gar mɛ car wä kam rac ca dee wen ɔ, ɛ ŋän. Ŋa̱cä ni jɛ nɛ ti yes tekɛ pressure cɛ rɛ mi cɛ kuën ji̱. But the problem ɛ ɣöö ciɛ muɔrä mi kuar lɛ kɛ ciɛ muɔrä kä wa i̱ betray kɛ luk ji̱. That's our question here. Ŋa̱cnɛ kɛ ŋa̱rä cikɛ nɛ kɔn. But the problem ɛn an kualɛ kuën ji̱ wä nɛ mi ci la̱t kä news kualɛ kuën mi ci rɔ lɛt. Thiaŋ kä dolɛ kä ci na bɛ raar kɛ ŋu. Ɣän thil ram mɔ ignore. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Ɣän thil ram mɔ ignore. Cakɛ ignore ŋa̱t kɔn te kä Jubɛ politician dee duɔl lɛl. Kä cɛ ja̱ŋ ignore dee duɔl lɛl. Ca guic nɛ Mɛrkɛ mɛ. Ɛn guɛy nɛ buɔmdä. Ca buɔm Mɛrkɛ mɛ. Ca yɛ dɛ mɛr guɛy buɔm Mɛrkɛ mɛ. Ba gaan mara wä kam raarɛ Mɛrkɛ mɛ, ba kam raarɛ Australia, ba kam raarɛ Canada, ba kam raarɛ UNO. Ca wä thin. Guɛy nɛ buɔmdä ŋän bä lat yɛn wärä. Guɛy nɛ buɔmdä. Buɔmdä a jɛ number one. Raa la kɔn gui̱n min tëë ji̱ kɔn ŋäth rɔɔdu. Kɔn gui̱n min tëë ji̱ bi min te radiɛn kulɛ wä ca guiy. Ci la li̱i̱ bi min te radiɛn bɛ lɛt. No. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Ca guic nɛ wä nɛ nɛ ɣä. Ca guic nɛ wä nɛ nɛ ɣä. Ba bä luny anɛ ti ɣɔkiɛŋ. Guɛy nɛ buɔmdä ŋän. Ko gaat maarä ti kɔn mä kakä luny kɛ ko̱r, kakä wä luny ŋän kɛ ko̱r. Cɛ dee wä bakä bä luny ŋän i̱ ti ɣɔkiɛn. Duɔr mi wei wä nyan, nyan ni ji̱n wanɛ mi läri jɛ ji̱n. Kä mi läri jɛ wä bä gɔaa ba kul bä lua̱a̱ ni ji̱ thi̱n na. La läri pedu, ba yɛ kul bä lua̱a̱ thi̱n na. A jɛn ta̱a̱ tëëk kɛ lö ni mi läri, la läri pedu ba yɛ kul bä lua̱a̱ thi̱n na. Thimɛ di bunɛ nɛ ŋa̱ mɛ bɛ ŋa̱ wä duay dual kä bɛ ŋa̱ wä jiön nɔ. Kä ŋa̱ ŋän dɛŋ nɔ kä gam muth kä gam nundä thil jɛ la go̱n dun bɛ la lam ŋän cä diɛɛr kɛ ŋa̱ mɛ ben bɛ ŋä bɛ luä ŋä bɛ luä ni walɛ gɔaa bä kä rɛ ŋä luä gɔaa. Cɛ dɛ lim nɔ ŋa̱ mi jɛn bi ŋä bɛ luä. Ɛ bɛ raandɛ bɛ luny jɛn. Cɛ dee wen ɔ. La ŋa̱th ni buɔm guɛy ni min tieŋ mi ci Kuoth kam ŋä bä la ni jɛ. Jɛ la jiɔ na garä ma kan ko̱r yɛn ma kan jɛ tɛɛr. Kan nyiŋ kɛ kɛn ji̱ jɛn ti kɔn te kä Jubɛ kɛn diaal ja̱a̱ŋ ti kɔn te kä Jubɛ. Ma ti yarä cɔl nuɔrɛ ja̱a̱ŋ nuɔrɛ ti kɔn carä kɔa ti kɔn kua kɔl ti kɔn kua kɔl lɛ lɛr kä ti jiɛ kɛn. Ma kan kɛ lɛr kä duɔr ka bɛy de jiɛ kɛn. Nɛn cɛ bi thuɔk puɔ̱nydan kɔn nuɔrɛ. Liamɛ cɛ bi thuɔk kɔ lia ca kuth guic ran kɛn kɛn ci ca tɔw kä Jubɛ gatkiɛn. A tha̱a̱ŋkiɛn naŋ Uganda, tha̱a̱ŋkiɛn kä Australia, tha̱a̱ŋkiɛn kä Canada ca gatkiɛn ca tɔw kɛn. A kɛn ti li̱w ti cikɛ diɛ thin gat nuɔ li̱w ti. Cäŋ ba kuanyɛ kɛ lɛ a nuɔ lɔrä. Jɛn go̱r kɛ kɛn kɔ lɛ a nuɔ tɛ kuɔn go̱r kɛ ni kuɔn te piny dɛ kɛn ca go̱r ni nuɔrɛ kɛn. Kɛn nuɔrɛ kɔn te kä Jubɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Ca go̱r ni nuɔrɛ dɛ kɛ tëk rap ram ran go̱r kɛ ni lɛn kɛn diɛ kulɛ cam kɛn. A jɛn guic kɛnɛ kɛn ca guic ni run kɛnɛ muɔlɛ kɛ lɛn dɛ te naath. Cikɛ diɛɛr thi̱n. Nɛ kɔn te kä Jubɛ cikɛ diɛɛr kɛ lɛn dɛ te ni dee cieŋ thi̱n. Rɛy yɛ ji̱ käc nan dɛ te naath, rɛy Pan Gak dɛ te naath, rɛy Bintiɛw dɛ te naath, rɛy Lɔkä dɛ te naath cikɛ diɛɛr thi̱n. Diɛɛrä kɛn kɛ min cam kɛn ɛ that's it. Ɛn piny nan mi ba yɛ cam ɛ kɛn banɛ jiɛn thi̱n ba cam ɛ kɛn ba lɛr ɛ kɛn ba cam ɛ kɛn. Thikɛ mɛc kɛlɛ. Kun puɔ̱c thilɛ mɛ ikɛlɛ kɛ wun piny nan piny nathɛ nan kɛ liw mɛ a kamɛ a jiök kun puɔ̱c icamɛ kä nyuurä ni kä Jubɛ. Thank you, thank you, Samuel Guy. Piny nan cäŋ ba camɛ kɛn. Kɛ na ko̱r wianä, kɛ na Tut Kɛw Gatluaanä, piny nan cäŋ ba camɛ kɛn. A ba kam kɛ ba kɛ jiɔ camɛ jɛ. Na wurɛ ma bo̱dhɔl, cäŋ ba kɛ jiɔ piny nan camɛ jɛ bɛ thil lɔw rɛy lɔk kɛ dee nhɔk kɛn. Mɛ a kɛ jiɔ lɔw ti kɔn thilɛ kɛ lakin ba yɛ moc kɛ yio̱w kɛ piny nan ca kɔ kɛ ja̱a̱ŋ dee kam ja̱a̱ŋ a kɛn. So kä kɔn yɛ kɔn kualɛ diɛɛr kɛ wä piny mun ɛ mundan ɛ mun ɛ mun gan kɔn. Ɛ kɔn ni kɔn in kualɛ tekɛ wä nɛnɛ riɛk mɛ dee a thuɔ. Diɛn in jɛ thu. Ɛ kä kärɛ kɔn nyan ŋu riɛk mɛ banɛ jɛ thu kärɛ kɔn nyan. Min dee bab la ni yɛ wä mɛ cɛ lar yɛ panɛ yɛ mɛ jiɔ yɛn a jɛn a kɛ mial rɔɔdɛ nɛ piny kä wä nɛnɛ dɔŋ dee gar dee kä lony. Cɛ rɔɔdɛ rit kɛ mandɛ yɛ run. Garɛ cakɛ bi lony. According to ruac inan cɛ jɛ kä Jubɛ. Ruac inan kun puɔ̱cnä. Ruac in ca dulɛ kɛn thiaŋ kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn wuni ni mɛ wiakä wä lony in garɛ kɔ titi. Ti nuɔ̱ɔ̱ri ti ba kɔ dhɔl in nuɔ̱ɔ̱rä. Kä thi gua̱a̱ ba wä thi rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Jɛn cikɛ bi raar kɛ jɛn a lol gar kuɔthni. Cikɛ wä duɔl kɛ ja̱a̱ŋ. Ca ja̱a̱ŋ jiön ni cia kɔ betray. Go̱o̱r ni bia kɔ bia riɛm a can mɛ wiaa lony cia kɔ betray. Dene mi wiaa gar ma car wiaa lony kɛ wiaa gar wiaa kä lony cia kɔ betray. So a jɛ riɛk in di̱i̱t ci ja̱a̱ŋ ku te thin a de pa̱ny mi ku ja̱a̱ŋ te duɔlä kä ba nyɔ nyɔ kɛn wal ɛn duɔlä ja̱a̱ŋ. Jɛn duɔlä ci ja̱a̱ŋ wä stuck thin kɛ wä jiök kɛn wä rɛ mi wiaa kɔ wiaa gar ma car wä lony kɛn gar bia kɔ betray. Kä mi wiaa waya mi wiaa jɛ wä pal wä nɛ jɛ nɛ ɛ cɛ kɔn joc cia kɔ betray. Wanɛ wä ku tanɛ thin. Jɛn cikɛ bä raar kɛ jɛn nɔ. So kualɛ bä lar yɛ lär kɛ mi cɛ lar yɛ pan kɛ duɔɔr mi ciɛ la na cɛ kɛ walɛ mi. Kä ciɛ wä nyɔk kɛ jɛ kärɛ wä kɛ tharɛ mi nani wi̱i̱ bi na bi jiök ani gɔ yɛ thiaŋ kärɛ wä kɛ jɛ. So jɛn dee jiök garɛ cakɛ bi luny kɛ Monday. Ja̱ŋ cɛ ja̱ŋ go̱r luny ganɛ ja̱ŋ cɛ stuck jɛn ku garɛ jɛ lɛ wen ni. Ɛ thilɛ mac mɛ ba yɔt bi ku thantin dee wä lɛ ben thil mac mɛ ba yɔt. Ku ja̱ŋ cɛ stuck but garɛ jiök kɛ ja̱ŋ wun ni gɔw ni thinɛ kɛ bom bi nɛ da̱rɛ in wärä. Garɛ ŋuɔ̱dɛ jiök kɛ ja̱a̱ŋ a kɛn nɛnɛ rɛy nuɔrɛ bi nɛ da. Bi nɛ juɔ̱ny wayami cɛ yɛn garɛ kɔn wayami liɛŋ ŋä. Garɛ kɔn te kä Jubɛ ti kɔn te mi̱th jiönä ti kɔn te mi̱th jiönä kɛn ba kɔn juɔ̱ny kɛn. Ɛn tɛt di mɛ bɛ kula decision kä kɔn nuɔrɛ ɛn wä nɛnɛ. Ɛn nɛnɛ banɛ jɛ lɛl di. Kä ŋä, let us continue struggle. Tanɛ ko̱r. Thilɛ ko̱r mi kap kɛ cuɔ̱ŋ. Ɛ wänɛ kɔn thi̱n gua̱a̱ bɛ lɛ wec te thi̱n bɛ wä te thi̱n. Ɛ ŋarä ti tëë gaat cikɛ tëë gaat kä bakɛ nyɔk dap ɛ man. Kä tëë kä kɛɛl kä Jubɛ. Te di pa̱ny min dee lar duŋ ɛ ŋän deŋ. Kualɛ tekɛ power mä di̱i̱t. Kä a i̱ ɣöö kɛ kualɛ te guey wi̱i̱ yɛt. Ta guey wi̱i̱ yɛt ŋän deŋ. Takä power kɛ takä bɛ dec. Ta guey both teny kua dec lɛ käp. Cɛ dee idea lɛ rɔ kä Jubɛ dee jiön a wän dee jiön a yiɛ wän kɔn ko̱r. Dee jiön a yiɛ yɛ nuɔrä. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Dee jiön a yiɛ wän kɔn ko̱r. Dee jiön a yiɛ ni di kɔn te raar ram luäŋ rɔɔdɛ ben jɛn. Kä ni di kɔn in te rɛy thɔŋ mi mɛ ram mi ci lɔcɛ dee nyuɔn ɛ ben jɛn ɛ wän kɔn ko̱r. Duundan kɛ ja̱ŋ biɛ thuk ko̱r. Ɛ jɛn ɛ nɛɛni mɛ puɔ̱nydɛ Taban lɔŋ Elizabeth puɔ̱nydɛ Taban la ba thil ŋu puɔ̱nydɛ Taban ba thil ŋu. Duundan kɛ ja̱ŋ biɛ thuk ko̱r ciɛ bi thuk ruac. Duundan kɛ ja̱ŋ ciɛ bi thuk ruac ciɛ bi thuk ruac biɛ thuk ko̱r. Duundan kɛ ja̱ŋ ciɛ bi thuk ruac kɛ lɛp. Biɛ thuk ko̱r. Biɛ thuk bi na tetkiɛn mathin. Biɛ thuk bi na jal. Biɛ thuk bi na ruac kam nɛ kiɛn. Biɛ thuk ba ruac kam nɛ kɔn ko̱r ɛmɛ banɛ jɛ nyɔn nɛ kɛ jiɛc nɛ kɛ dhiro banɛ jɛ kap nɛ guth kap nɛ jɛ thin ɔ. Ɛ jɛn bi kɔn luɔ̱ŋ. But cäŋ ruac kɔn cäŋ tanɛ kɛ hope. Ɛ tɛkɛ mɛ bi ben kä kɔn cuɔr ran muc kɛ hope lɔrä. Cuɔr ran muc kɛ ɣöö ɛ bɛ gɔaa cär bi pär gɔy lɔrä cäŋ nɛ njuey. Mä kir wä kä diktor cär dɛ pär gɔy. Cäŋ ɛn duɔɔr mä bɛc ɛ puɔ̱ny mä kir diktor cär dɛ pär gɔy ɛn duɔɔr. Leri jɛ lap ji̱n guändɛ. Kä bi wä ni kɛ cio̱ku ci ben diktor kɛ ji̱ cäŋ la wä ni ji̱n kɛ cio̱ku. Kɔn thilɛ UN banɛ li̱p. Thilɛ US banɛ li̱p. Thilɛ ŋam banɛ li̱p. Thilɛ Uganda banɛ li̱p. Kɛn diaal cikɛ fail. Tɛt pa̱ny mi cɛ ku fail mɛ America mɛ banɛ käth ku kuany kɛ wä nɛnɛ banɛ yɛl a lap kɔn. Ca bi jiön nɛ plan nɛ kä ti kɔn tieŋ ti guɔyɛ ba ŋu lɛl kä bä ŋu lɛl to dialɔ bikɛ wä jɔɔy kɛ action. Bikɛ wä jɔɔy kɛ wä ŋum ba lat. Jɛn diɛ lar yien nɔ ci ben gual lar cɛ jiön cäŋ dan cɛ mi ca lar a gar piny. Ɛn wä nɛ cɛ mi ca lar a gar piny. Ɛn wä nɛ a gar piny. Ɛn nɛ wal mɛ bi ni ban lɛ bä tɔr guath nɛ kiɛn a gar. Is correct. But cɛ jiɔ pan ko̱r mɛ ma kärɛ cop rɛ ja̱a̱nä. Kärɛ ja̱a̱ŋ kärɛ kɛ tac kɛ nuɔ̱t kɔn tɔ kä Jubɛ kärɛ kɛ tac. Ko̱r mɛ cɛ puɔ̱ny nan bi päl. Banɛ ciɛ ram mi ci tëë jɔk, banɛ ciɛ kɛ ram mi tëë jɔk, ci puɔ̱ny nan bi päl. Plan B ɛ lat yɛ. Mi kuɛ̈l ɛ gɔl yɛn wärä gɔl ɛ gɔl ɛ gɔl ɛ lo̱o̱m yɛ jiɔ yɛn garɛ cop ni puɔ̱nykiɛn. Garɛ cop ni puɔ̱nykiɛn. Nɛ ro̱o̱n nhial tekɛ thi̱n kä Jubɛ. Lap ro̱o̱n nhial nan tekɛ thi̱n kä Jubɛ na kun puɔ̱nyni. Nath wurä min cɔal ɛ Ŋuɛn Mɔny Tuil, nath wurä min cɔal Tut Kɛw ni, nath ko̱o̱r wɛ̈ɛ̈ni. Ɛn garä kɔn diaal cop ni puɔ̱nykiɛn. Ma ka̱n a puɔ̱nykiɛn, ma ka̱n a kɛ cop. Canɛ bi gɔw. Mi ŋuɔnɛ kɛ ɣöö ram ɛ randä, ram ɛ ran ciënda, dhol ɛmɛ dhol ciënda, ŋa ɛmɛ randa, kɔn ji̱ Pan Gak, kɔn ji̱ dhɔaar ɛmɛnɛ, mi ŋuɔnɛ thi̱n puɔ̱nykiɛn canɛ kɛ cop. Ɛn garä. Ci plan ɛ kɔn cikɛ bi gɔw. Ci pua̱ny kɔn cikɛ bi gɔw. Jɛn ɛ kualɛ jiɔni yɛ plan B mëëdan go̱o̱rɛ nyuur. Plan B go̱o̱rɛ ruac. Plan B go̱o̱rɛ lat, go̱o̱rɛ communication. Biɛl a ri mëëdan wanɛ kɛ plan B. I mean it. David Biɛl mal mi di lɔŋ ambassador mal mi di lɔŋ mal mi gɔaa. Ɛn tëë latdä mi cia mi canɛ kɛ kueŋ lät duŋ thilɛ wä kɔn nhɔanɛ ni wunɛ ni banɛ rɔ bä guiy banɛ bä ruay banɛ bä rual bi ken nin ni walɛ cɛ thuɔp ji̱ nyɔ päl nan ni ni car ji̱n guandɛ wunɛ di thuk di di ciɛ car ji̱n ba lät kä ji̱n iti ɔkiɛn. Ko kɔl a guɛn yɛ ba lät kɔn iti ɔkiɛn. Ba lät kɔn ɛ UN. Ɛ wä dhɔran bɛ gɔaa ba lät kä kɔn ɛ ci mi ca kuän yuɔr piny kä Köpɛ ba liep ni kuän ba yuɔr piny ɛ UN ba liep ni wä gädhi ɛ dan ba bi lat ɛ UN ba liep ni wä gädhi ɛ gat mi car ba gädhi ɛ gat manɛ kɔn gädhi ɛ dan kɔn waya ba bi lat ɛ UN a riɛk ɛmɔ. Mi wa liep ni ti ɔkiɛn cɛ bi thuɔk puɔ̱nydan. Mi wa ni liep ni ti ɔkiɛn cɛ bi thuɔk puɔ̱nydan. Ma nɛn aŋ la baba ruacdä pany cuɔ̱c tä pany dee tɔɔc ni ŋän dee län lɛt dee tɔɔc ni ŋän. Kɛ cɛ bɛ rat luɔ mi mal kɛ wal dee tɔɔc ni ŋän dee li dee puɔ̱ny lɛ guic kɛ ɣöö bɛ pual ni. Ba duŋ South Sudan la ker ji̱n ni duŋ nuɔrä duŋ nuɔrä mɛ cie carɔ cäŋ ɛ yäŋ yi muɔn biri nyɔk ɣɔr bi na jiök a duŋ South Sudan wɛɛdi ɛn raan kä kɔn diaal cäŋ ti kɛ juey. Ɛ juey mi ŋɔŋ la kɔŋ thin a ka duŋ nuɔrä nan wɛɛdi ka nuɔrä ca ci ba di walɛ kä ci ŋut tuɔɔk kä bɛc puɔ̱ny ti tɔyɛ. Bu kɔn thin nuɔrä ci kɛ ba di dhɔran piny. Tɛn ni nyi ŋuan tɛn pany tia nyu tia cienä. Dhɔr a ka dhɔr cɛ ba di. Kɛ nɛy ti ci diɛɛr kɛ jɛ. Kä nɛy ci diɛɛr yɛ kɛ kɔn kuɔn ba na bo̱th kɛ. Nɛy ti kɔn ti ci diɛɛr kɛ kui̱ dhɔaar kä ci diɛɛr kɛ gaat ti kɔn te piny ti cuc kä ci diɛɛr kɛ mani kɔn ti cuc. Kɛ nɛy ti kɔn kuan a rir kɛn. So min dee lar yɛ wun nɛ kɔn. Duŋ liɛŋ a ruacdä. Mi la jueni ciaŋ wun nɛnɛ jɛ tɛɛrkɛ nɛnɛ jɛ tɛɛrkɛ nɛnɛ jɛ tɛɛrkɛ. Tha̱a̱ŋ kun ba ŋa̱c nɔ ŋänɛ nhɔakä ni ko̱r go̱o̱n ɔ bi na wä ko̱r. Ɛŋu bä kuany thi̱n ɛ ko̱r? Cäŋ canɛ ku nyieny ba na mi kɛ buɔt ŋu bä kuany thi̱n. But min go̱o̱n ni jɛ go̱o̱n ba la free. Freedom ca jek lɔrä. Freedom ci jek free. Freedom.